Национ телеуынынады комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Пелиты Сабина у изӕр хорз цыбырӕй нӕ программӕйы. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерлан ӕркаст горӕты фӕндӕгты уавӕрмӕ, бабӕрӕг кодта Весеннийы уынг. Уым ивынц асфальты уӕлцъар. Балцы хатдзӕгты тыххӕй радзурдзысты. Хазби у газет Рӕстдзинад-ӕн йӕ астӕуккаг цӕджындз. Зындгонд фыссӕг, публицист, журналист, этнограф Цгъойты Хазби ацы бонты сбӕрӕг кодта йе стай азы юбилей. Уӕрӕсейы Федерацийы журналистты цӕдисы уӕнг Хетӕгкаты Къостайы, Колыты Аксойы ӕмӕ Ӕмбалты Цоцкойы номыл премиты лауреатты сфӕлдыстадон фӕндаджы тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Цӕгат Ирыстоны фыццаг хатт ацӕудзӕн Хетагуровский диктант, зӕгъгӕ, рухстауын онлайн-акци. Нысангонд ӕрцыд Хетӕгкаты Къостайы 160 фыццӕгӕм райгуырды бомбӕ. Акцийы бацархайыны фадӕтты тыххӕй радзурдзыстӕм. Коронавирусӕй рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд 40 адӕймаджы, ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 6378. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 508 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ис 476, ковидимӕ фынддӕсӕй, реанимацийы 43 адӕймаджы. Аппаратты фӕрцы улӕфынц ӕхсӕрдӕсӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 18 сывӕллоны ӕмӕ цыппар хистӕр кары адӕймаджы. Авд сывӕллоны ӕмӕ ӕртӕ хистӕрмӕ рабӕрӕг кодтой коронавирус. Рахизфарсы районы сӕйраг рынчындоны та ис 10 адӕймаджы, тӕссаг низ дзы рабӕрӕг ӕртӕмӕ. Хуссар Ирыстоны коронавирусӕй рынчынтыл бафтыд дыууын иу адӕймаджы. Пандемийы райдиан республикӕйы фӕрынчын сты 173-йӕ. Уӕрӕсейы арӕнтӕ куы байгом сты, уӕдӕй нырмӕ 83 адӕймаджы. Хуссар Ирыстоны гигиенӕ ӕмӕ эпидемиологийы центры сӕйраг дохтыр Томайты Зӕлинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ивгъуыд суткӕмӕ сарӕзтой 95 иртӕсты. Рынчынтӕ дзӕбӕх кӕнынц сӕ хӕдзӕртты, фӕлӕ кӕцыдӕрты бахъуыд госпитализаци. Абон дыууӕ скъолайы ӕмӕ рӕвдауӕндоны сӕхгӕдтой карантины. Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй бирӕвӕрсыг медицинон центры сывӕллӕтты рынчындон ифтонг ӕмӕ цӕттӕ кӕнынц Низ куы апарахат уа, уӕдмӕ бахъуаджы рӕстӕг уагдон ӕххуыс кӕндзӕн ковидӕй 100 рынчынӕн. Уӕрӕсейы уӕлдӕфон бастдзинад сног кодта Серби, Куба ӕмӕ Япониимӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой коронавирусы ныхмӕ тох кӕныны оперативон штабы. Сӕрмагонд бардзырд бафыста нӕ бӕстӕйы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. Уымӕ гӕсгӕ къуыри дыууӕ хатты цӕудзысты рейсытӕ Мӕскуы-Белград, зӕгъгӕ, ӕмӕ Мӕскуы-Коя-Коко ӕмӕ Санта-Кларумӕ. Фыццӕгӕм ноябрӕй фӕстӕмӕ ма фӕзындзӕн фадат Японимӕ тӕхын. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, мартъийы кӕрон ног низы аххосӕй Уӕрӕсейы ӕхгӕд ӕрцыдысты уӕлдӕфон рейсытӕ ӕндӕр бӕстӕтӕм. Цӕгат Ирыстоны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты цыппар студенткӕ исдзысты Абайты Васойы ӕмӕ Плиты Грисы номыл стипендитӕ. Ахӕм уынаффӕ рахастой хицауады ӕмбырды. Абайты Васойы ӕрвылмӕйон преми у 8000 сомы, Плиты Грисы номыл та 5000 сомы. Нысангонд ӕрцыд 2013 азы. Схорзӕх ӕй кӕнынц, наукон журналты ӕппынкъаддӕр дыууӕ хатты йӕ куыст кӕмӕн ныммыхуыр кодтой, уыдонӕн. Абайты Васойы номыл стипендитӕ снысан кӕнынц ахуыргӕндтӕ ӕмӕ аспиранттӕн, уыимӕ ма студенттӕй наукон куысты ӕнтыстдзинӕдтӕ чи равдыста, уыдонӕн. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ, наукон мадзӕлтты чи архайы, ирон ӕвзаг ӕмӕ ирон фысджыты сфӕлдыстад чи парахат кӕны, уыдоны нымӕц афӕдзӕй-афӕдзмӕ къаддӕр кӕны. Уымӕ гӕсгӕ аразын хъӕуы хъӕугӕ мадзӕлттӕ, цӕмӕй уавӕр хуыздӕрырдӕм ива. Это будущие педагоги, общего образования, высшего образования, исследователи, которые должны получать достойные условия. Самое главное чувствовать, что этими направлениями интересуются, они важны и нужны. Поэтому по всем вот таким мероприятиям нужно нам подходы все-таки менять и в части мотивирования, в части подходов к определению победителей, ну и нужна индивидуальная работа. и власти, и образовательных учреждений, и научного сообщества, чтобы был системный результат. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерлан ӕркаст фӕндӕгты уавӕрмӕ. Фӕндӕгты арӕзтады управленийы разамонӕгимӕ федтой Весеннийы уынг. Уым ивынц асфальты уӕлцъар, ныридӕгӕн куыстытӕ кӕронмӕ фӕвӕййынц. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг Весеннийы Хъесайы фырты номыл уынгмӕ фӕзилӕн хӕдтулгӕтӕн гом ӕрцӕудзӕн. Ацы аз у ӕппӕты егъаудӕр объект. Цоколайы фырты номыл уынгӕй Дзусты инӕлары номыл уынгмӕ фӕндаг та фӕуӕрӕхдӕр кодтой. Ныр уыдзӕн ӕхсӕз фӕндаггон, уый фӕрцы цӕндтӕ фӕкъаддӕр уыдзысты. Хӕдтулгӕ скъӕрджытӕн та сӕ фӕндаг уыдзӕн парахатдӕр. Ӕдасдзинадыл дӕр ацы хъуыддаг фӕбӕрӕг кӕндзысты. Все дороги, которые делаем, у них есть гарантия от 5 до 7 лет. Поэтому, конечно, наши дороги оставляют желать лучшего. Те дороги, которые не включены в капитальный ремонт, не включены в ремонт, мы их поддерживаем за счет ямочного ремонта. Ну, эта программа рассчитана на 5 лет. Это программа «Безопасные качественные дороги», федеральная программа. До конца, когда по окончанию этой программы мы должны 80% наших дорог привести в нормативное состояние. Аивӕдты республикон лицейы абон сарӕзтой Хетӕгкаты Къостайы кадӕн бӕрӕгбон. Лицейы ахуыргӕнинӕгтӕ равдыстой цымыдисаг концертон программӕ. Алчидӕр бацӕттӕ кодта номыр, сывӕллӕттӕ бакастысты поэты ӕмдзӕвгӕтӕ. Азарыдысты йӕ ныхӕстыл фыст зарджытӕ, адӕмон музыкалон инструменттыл ацагътой. Уыимӕ ма лицейы сарӕзтой сывӕллӕтты нывты равдыст. Сӕ нывты ахуырдзаутӕ афӕлгӕсыдысты Къостайы царды ирддӕр цаутыл. Лицейы Хетӕгкаты Къостайы райгуырды бон бӕрӕг кӕнынц алы аз дӕр. Аивӕдты лицейы ис ахӕм ӕгъдау, алы аз дӕр фӕбӕрӕг кӕнӕм Къостайӕн йӕ райгуырӕн бон. Абайты Васо куыд загъта, мах куы дзурӕм Къоста, уӕд нӕ хъуыдыйы вӕййы ирон адӕм, мах куы фӕдзурӕм ирон адӕм, уӕд нӕ хъуыдыйы вӕййы Къоста. Нӕ? Ӕмӕ мах дӕр аивӕдты лицейы уӕвгӕ бӕрӕг кӕнӕм Хетӕгкаты Къостайы гуырӕн бон. Хетагуровский диктант, зӕгъгӕ, рухстауын онлайн-акци фыццаг хатт ацӕудзӕн Цӕгат Ирыстоны. Мадзал сараздзысты 15 октябры. Ахӕсдзӕн райсомы фараст сахатӕй изӕры фараст сахатмӕ. Нысангонд ӕрцыд Хетӕгкаты Къостайы 165-ӕм райгуырды бонмӕ. Акцийы бацархайыны фадат ис кӕй фӕнды, уыдонӕн. Ахӕм хуызы сбӕрӕг кӕндзысты, адӕм Къостайы биографи ӕмӕ сфӕлдыстад куыд зонынц, уый. Хетагуровский диктант арӕзт у тесты хуызы. Ис дзы 45 фарстайы. Баст сты Хетӕгкаты Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстадимӕ. Фӕрстытӕ бацӕттӕ кодтой Цӕгат Ирыстоны фӕлтӕрддзинад уӕлдӕргӕнӕн республикон институты специалисттӕ. 75% фылдӕр раст дзуӕппытӕ цы архайджытӕ радтой, уыдоны схорзӕхджын кӕндзысты сӕрмагонд сертификаттӕй. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ мадзалы сӕйраг нысан у, цӕмӕй Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй фылдӕр адӕм зоной ӕмӕ йын аргъ кӕной. Ацы бонты йӕ 80 азы юбилей сбӕрӕг кодта зындгонд фыссӕг, публицист, журналист, этнограф Цгъойты Хазби. Уӕрӕсейы Федерацийы журналистты цӕдисы уӕнг Хетӕгкаты Къостайы, Колыты Аксойы ӕмӕ Ӕмбалты Цоцкойы номыл премиты лауреат. Газет «Рӕстдзинад-ы» кусы фӕндзай азы дӕргъы. Нӕ уацхӕссӕг Дзодзойты Фатимӕ фембӕлд юбиляримӕ. Афтӕ зӕрдӕрухс ӕмӕ уӕнгрогӕй йӕ куысты бынатмӕ бакъахдзӕфгӕнгӕйӕ, Цгъойты Хазби газет «Рӕстдзинад-ӕн» снывонд кодта йӕ царды фылдӕр хай. 1970 азы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет каст куы фӕци, уӕд ам райдыдта кусын хуымӕтӕг уацхӕссӕгӕй. Уый фӕстӕ куыста бӕрнон секретары хӕдивӕгӕй, бӕрнон секретарӕй, редакторы хӕдивӕгӕй, редакторӕй, ныртӕккӕ та у нӕ республикӕйы сӕйраг ирон газеты культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг. Ирон газет «Рӕстдзинад» уадзын райдыдтой ирон интеллигенцийы хуыздӕр минӕвӕрттӕ. Уыдон хъуыды кодтой ирон адӕмы фидӕныл, ирон ӕвзаджы фидӕныл. Ӕмӕ уыцы бӕрнондзинад банкъаргӕ адӕймаг йӕхицӕн ӕнцойдзинад нӕ лӕвӕрдта. Уыдонӕй иу уыди Цгъойты Хазби. Йӕ фыццаг бонтӕй абонмӕ архайы ирон адӕмы ӕмӕ ӕвзаджы фарн уӕлдӕр кӕныныл. Ныр дӕр ма йӕ зӕрдыл дары, рӕстдзинадмӕ фыццаг къахдзӕф куыд ӕрбакодта, уый. Рӕстдзинадмӕ ӕрбацыдтӕн мифарсадӕй ӕвдайӕм азы. Уӕд университеты филолого факультет каст фестӕм. Мӕнӕ уырдӕм сӕрмагондӕй барвыста йӕ хӕдивӕджы Рӕстдзинады уӕды редактор Хъаныхъуаты Валодя. Ӕмӕ, дам, мӕ агуырдта ӕрыгон кусджыты, хъуыды кодта газеты фидӕныл. Ӕмӕ нӕ ӕрбахуыдтой Багаты Аврамийы дыууӕйы. Уӕдӕй нырмӕ Кусын газеты Рӕстдзинад-ы. Ныр ӕнусырдӕгы бӕрц Хазбийы фӕрцы газеты фӕрстыл Ирыстоны адӕм хистӕрӕй кӕстӕрмӕ базонынц ӕгъдау, истори, нӕ фыдӕлты цардыуаг, куыд хистӕр, куыд зондамонӕг, куыд цӕстуарзон адӕймаг, афтӕмӕй дзы газет Рӕстдзинад-ы ӕрыгон ӕмӕ астӕуккаг фӕлтӕр сты тынг бузныг. Хазби у газет Рӕстдзинад-ӕн йӕ астӕуккаг цӕджындз. Йӕ ӕрмӕджытӕ та сты нӕ газеты цырв, нӕ газеты фидыц. Исты фарстайы фӕдыл ӕм куы бацӕуӕм, уӕддӕр йӕ цыфӕнды куыст дӕр ныууадзы ӕмӕ нын баххуыс кӕны кӕм ныхасӕй, кӕм хъуыддагӕй, кӕм уынаффӕйӕ. Ӕмӕ ёй у стыр хорздзинад. Газет Рӕстдзинад-ӕн ӕй фӕнды ӕмӕ фӕндыди кӕддӕриддӕр бирӕ хорздзинӕдтӕ. Куыд этнограф, афтӕ Хазби Ирыстоны дзыллӕтӕн балӕвар кодта ӕгъдӕутты тыххӕй бирӕ чингуытӕ. Йӕ мифологи ӕмӕ цардыуагы дзырдуат Арвы дуар та йын зӕрдиагӕй кӕсынц канд ирӕттӕ Цӕгатӕй Хуссармӕ нӕ, фӕлӕ ма суанг фӕсарӕнты дӕр – Америкӕ, Франци, Турк ӕмӕ ӕндӕр рӕтты. Адӕмон сфӕлдыстады архайджыты тыххӕй алкӕй тыххӕй дӕр хицӕнӕй рахастон. Чи уыди, куыд уыди, удыхъӕд куыд уыди, цы кусӕг уыдис, уый ӕз не рхъуыды кодтон, фӕлӕ ис ахӕм мифологический словарь Древней Греции. Уыдонмӕ дӕр афтӕ ис. Уымӕ гӕсгӕ уым ацы ран ис, афтӕ рахуыдтон, ирон мифологион мӕ цардыуаджы дзырдуат. Ма ӕз ӕнхъӕл никуы уыдтӕн, Къостай преми ратдзысты, уый, фӕлӕ банымадтой Къостай преми аккаг мӕм Къостай преми радтой чиныджы хуыйны Арвы дуар. Дыууӕ хатты рацыд, уырыссагау дӕр дыууӕ хатты рацыдис. Адӕймагдзинад кӕм ӕвдыст цӕуы, уым ӕвдыст цӕуы се гъдӕутты. Мӕ чиныг рауагътон ахӕм чиныг. Дыууӕ хатты рацыдис мингай экземпляртӕ ирон царды ӕгъдӕуттӕ. Уым ис суанг нӕ дины райдайӕнӕй адӕймагӕн йӕ райгуырдӕй йӕ амӕлӕт онг, стӕй бӕрӕгбӕттӕ. Ӕмӕ дзы бӕрӕгбӕттӕ стӕй цы амонынц, зӕгъӕм, ӕртӕ дзыхоны цы амонынц, цы амоны ӕртӕ чъири цы амонынц, сиры фынгыл цӕмӕн ӕвӕрӕм ӕртӕ чъири, зиан дыууӕ цӕмӕн ӕвӕрӕм. Цымыдис у Цгъойты Хазбийӕн йӕ прозӕ дӕр. Йӕ радзырдты, новеллӕты ӕмӕ уацауты ӕвдыст цӕуы фыдӕлты ивгъуыд цард. Нӕ истори нуарджын ӕвзагӕй ранывӕнды йӕ аивадон литературон уацмысты. Йӕ чингуытӕй иу Уӕлахизы сидзӕртӕ-йы прозаик ссардта йӕ хӕстон фыды ном. Чингуытӕ рауагътон новеллӕты чиныг фыдӕлты мӕнӕ фӕстагмӕ рауагътон иу чиныг Уӕлахизы сидзӕртӕ. Уым ис уацау повесть кӕй хоны, уый. Уым дзы ис Уӕлахиз ӕрхӕст фӕци мӕ хӕсты ӕртӕккӕ афтӕ раззонынц Дети войны. Дети войны чи уыд, уыдонӕй мӕгуырдӕр уыдысты, Уӕлахизы фӕстӕ йӕ фыд кӕмӕн нӕ ӕрцыдис. Уыдон сты уӕлахиз сидзӕртӕ. Паддзахад фӕуӕлахиз, адӕм фӕуӕлахиз сты, фӕлӕ дзы хӕстӕй чи цыди, уӕд уый цӕфтӕй дӕр йӕ бинонты сӕргъы уыдис, уыдтой йӕ, фӕлӕ йӕ быдыры, хӕсты быдыры кӕмӕн баззади, уыдон уыдысты уӕлахиз сидзӕртӕ. Иу бинонтӕ ӕвдыст цӕуынц. Ӕрдзы ахӕмтӕ ис, уарзын хӕхтӕ, ӕрдз мӕ уый тыххӕй этюдтӕ, новеллӕтӕ ис, уды сыгъдӕгдзинад уым дӕр, уарзондзинад ахӕм новеллӕ егъау новеллӕтӕ ныффыстон. Цгъойты Хазби йе стай азы сӕрты ахизгӕйӕ дарддӕр дӕр нымайы йӕ хӕсыл ирон адӕмы фидӕны сӕраппонд кусын куыд журналист, куыд прозаик, куыд этнограф, афтӕ. Дзадзойты Фатимӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. Раззаг азиаг фыранктӕ сахуыр сты сӕ ног хӕххон бынӕтты. Цӕгат Ирыстоны цы фыранктӕ рауагътой, уыдон мӕйӕ фылдӕр цӕрынц Турмонскы ӕрдзӕвӕрӕны хъӕдрӕбын. Агуындӕ йӕ рауагъдӕй фӕстӕмӕ ацыд 168 километры, уыдонӕй 121 километры фӕстаг мӕй. У тынг биноныг, йӕ цӕрӕн бынатӕй дард нӕ цӕуы. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Агуындӕ нӕ тырныдта хохы цъуппытӕм хизын. Уӕдӕ Батрадз та разынд сӕрӕндӕр. Йӕ рауагъдӕй фӕстӕмӕ ацыд 263 километры, уыдонӕй 190 километры фӕстаг мӕй. мӕй. Цы фӕзылдтыл ӕрзылд, уый та у 315 квадратон километры. Ныридӕгӕн фыранктӕ сты, кӕм сӕ рауагътой, уыцы бынӕтты. Ӕрмӕстдӕр Батрадз дыууӕ хатт балцы рацыд Турмонскы ӕрдзӕвӕрӕнӕй дарддӕр. Иу хатт та хӕдтулгӕйы видеоцӕстдардӕй ӕрцыд нысангонд фӕндаджы сӕрты хизгӕйӕ. Ӕнӕхъӕн мӕйы сырдтӕ сӕхӕдӕг амал кодтой хӕринаг. Зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ Батрадз ӕмӕ Агуындӕ кӕрӕдзимӕ ӕввахс нӕ цӕуынц. Се хсӕн 18 километры къаддӕр нӕ вӕййы. Иунӕг хатт дӕр кӕрӕдзимӕ нӕ фембӕлдысты. Специалисттӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй Цӕгат Кавказы хъуамӕ фӕндзай франкӕй къаддӕр ма уа. Театр «Саби»-йӕ ног сезон байгом кӕндзӕн Александр Быковы пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Мах дӕр Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕдтам». Уый тыххӕй фехъусын кодта театры пресс-службӕ. Театр бындурон цалцӕг кӕй кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ спектаклы премьерӕ ацӕудзӕн культурӕйы галуан «Металлург»-ы сценӕйыл ӕвддӕсӕм октябры. Пьесӕйы бындуры ӕвӕрд ӕрцыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг Ленинград фашистты ӕрхъулайӕ куы бахауд, уыцы цаутӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ ног фембӕлд.